Si quieres evitar en tus cortes el exceso de rebaba, hazlo de esta manera. Colocar la solera en vertical permite que la sierra atraviese menos material. Así logrará un corte más rápido y con un acabado casi perfecto. En cambio, al cortarla sobre su cara plana, la sierra debe recorrer una mayor sección del material, lo que hace el proceso más lento y puede generar más rebaba. Además, si la pieza no está correctamente sujeta y el disco llega a atorarse durante el corte, existe un mayor riesgo de que la solera se desplace bruscamente, comprometiendo la seguridad del operador.